Ja sam Sara Arsenović i čitat ću vam jednu pesmu iz knjige Beli kvadrat na beloj pozadini. Autor je Jakub Kornhauser, a ovu knjigu je prevela Biserka Rajčić. Devojčice preko puta. U moja omiljena zanimanja u detinjstvu spadalo je posmatranje jesenje šume. Ne sećam se ničeg živopisnijeg, ni mašnica u kosi devojčica preko puta, ni trbušastih balona koje je razdavao gospodin na štulama, utoliko preni bombona uvijenih u prozračnu foliju, koji su nestajali tako brzo da čak nisu imali šanse da zasvetlucaju, niti da konkurišu veličanstvenosti crvenila i žutila koja su se pružala predamnom, koji sam ležao na visokoj steni iznad beskonačne ferije hrastova, borova i bukvi. Pojedini listovi slivali su se u jezera koja su bila prava, jer su najpre presušivala da bi kasnije mogla da se preporode. Suprotstavljala su se opasnim vetrovima, pružala skloništa raznim pticama, a da se nikada nisu žalila.